Bismillahi rahmani rahim. Gambanaxu Soninkara kofo. O da xa kuɲana xa xanta, xa da xa waxi ke an dome, a da xarame. Hissène Almanson Diallo, sare dingira ŋeni Mauritanie goyinti, Alla ga taxu dingira ɲa France lenke kota. Yo, gambanaxu kofo, yo, do axi be gari katta xay lenki, yo, amu sanku réseaux sociaux nin kamma, ken ŋeni 61 Birim Diallo. Yo, Alla da xa taxu dingira ɲa France lenke kota, yo, sare dingira keni Mauritanie goyini tiya. Yo, suna 61 Birim Diallo digamun terinka. Yo, a digamun ni pikiri ɲa, wolo na ti pingu ɲani, yo, hadamare men jarna. Yo, wolo na ti Doliprane ɲani, an ga na wutu yo an sellandini. Yo, o suna o fabe ke do o yimmanke ke digan xannun terinka. Ken ŋeni 61 Birim Diallo. Bismillah, tafaddal ya akhil karim. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Musidɓe, lenkoni le 11 ou bien le 10 octobre 2018. Yo, Gambanaxu international du monde. O ga trouvé de secrétaire ŋa, o yi kuɲini. Do biro ngol ɲaŋano, o yi susu kuɲini. Alla ganno jitanga. Ken ga na dangi, o wuyun xirsun kuɲini, jagiri trouvé nan daga wala Silli Magasa, Momini Sise Diallo, Demba Jarani, do daga to, nan daga taxo Ibrahima Sissoko ni, dagere anani, o xa susu kuɲi, naxsutu banŋe. Yo, Alla ganna xirsun dokko ke bamba, Alla ganna o medinu me xo singom. Yo, Gambanaxu international, provocation, Alla ganno kiskenga, o na wara. O maxa sere provoqué, o na maxa sere xetu. Yo, système ke be ga ɲi gollu buru be ɲano i ganni. Ga ɲi gollu buru be ɲano i ganni. Gollu ɲoxonto be ga ɲono. Yo, xala o kunkono, o kapallo mo ko be haqqilu ŋa ɲi kilato. Mala wi haqqilun tinkondini. Yo, Gambanaxu international du monde. Na wutu Mauritanie, Gambie, Sénégal, Mali, Gambia. Yo, xoronan durxoto, provocation, o na wara. Oro mu o na maxi i tonke tonke, o ɲi wara i nan daga ti sogo. Illa ganta ɲa gilli gilli ganni, o do kayindu o di dom. An ga fofo tu bo i do da xawondi. Jaxe, a ga da gunne a lanterni, i jaxe kome ŋono. Jaxa ŋuɲi kome ŋono. Kome fo haqqilante ɲa da toppini segene kide. A su digan bure. Ide ke su kono do, a su dangi, a medi do batte. O fabani ɲi sallimene, walla xoxoni ɲi sallimene ya. Yo, xa ke ma sigi, i salma ɲillu ko Alla gam berkeriya, a gari lenko koyo o di su. An ga da girma xa kasu lenki, ga kebe i gana kabane ke xana me ay gana. Yalma komo 10 walla 20 kome ɲin kisimu maxa. Yo, o fay ke ɲa banna xo lenki, o ɲaro wa o ga tere tapu dumben kamma. Yo, kemmi bannaxu. Ken talla ere kilandi falleya. Yo, Gambanaxu, soro be ga ɲi ganninga, komo nga ɲi maxa. Yo, i gari toro. Yo, murnu Gambanaxu tana maxa. An na ɲa haqqili sobu gume. Sere su komi ga ɲa fabu maxa, walla komi ga ɲa sere fana maxa. Nker simma ane tongon koy kimba kaɲa. Walla ni a ga duna da lolo, ani koy tongon koy xubila ɲa. Ana Alla ɲa ga i sere ke danga, Alla ga xeer kinne moxo be. Yo, an na moxo moxo golle ke be tubabini nga lenki kafirini ngeni. A do angere ndo tubabi su a gani ga yaxuni digabe be kono. Hari an ga na ti raciste bana, tubaabin ga n kara ŋa, an ga na ko yogoni da, mi ga toxo singirindi, presque ke feti raciste. Yo, surtout kome xa, mo kome, indan koti an sar jamaane, an ga na ko, i na n porte plainte ni ya. Aéroport 2001, 2001, ndi sumi 2001, tourne ke xenu sine. Ma kati décembre yande, yigo ɲogo gisigi bara noxo, a gati fatambinne ndan ken nan xa plonge ɲa. Sénégalais lemine, ken bire soro kusu bara ke kara, a ti a ɲaana ba, a ɲaana soro serwen kefe. A tan ken nan xa plonge ɲa. Aéroport ana. Lemine ke porte plainte, a ga da xaalisu be tuga, lemine ke ɲa millionnaire ɲa. Soron su sede, a ga ti bana ken nan xa plonge ɲa. Yo, hari munu tubaabini, puisque i kundu fayi keta, digame yogo wono, a ga tengen loxo be famu. Yo, xoro xa an turxoto. Xoro maxa gaja. Ke yindu ku i dalli kono da. Komi ananga i dalla konanda. Ke be ga ke fatanoya, ke be ga ke latondir bakoya, ke be ga sikko ga ɲana horo lenki. Ken ni porte plainte ni quoi. Yo, andi sere porte plainte fana, andi porte plainte filla. O gana porte plainte nu ko gobondi su. Yo, golle ke aw lampunu kara su, aya gunga kara su ragan quoi. Bo, ke be an ga bexe a man ka mu fotana a tinda komiya. Turxoto jofe justice, wala jofe gendarmerie, a na ta tinda komiya, ay muna sigey. Sedanu na sigey te a ɲa kome. Yo, gana fay gouvernement ga ke be deber. Yaya an fasu, fillande be ga ya ma, fillande be ga ya kenne kesini kudo ladini ɲa. Yo, o ni wutu. Yo, min gille kata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, axini o sudi 61 digamun terinka. Yo, ximi ɲeme. Yo, na ke digame na ji kefey. En fait, parce que o gana daga justice, wala o gana daga police, wala o gana daga fotana. Comme ke be ger ko yinti sikkeya. Mamma fam. I gan digamu kube kono ga bisidun korani ku wala ga kani ku noxo. I gan kun kono. O gana da justice wala o gana da police. A fi ke a xumbu mene. Xa inti kono, inti kono. I ger ke be ko kani noxo i lanti ken kono, justice i lanti ken kono fo mani. Ken ko to suru terinka Mali fo mani kamma, i gedi deb gume ɲimu taxundi, journal nga tirnini. Est-ce que a digamu, o suru ko a ger kebe ko. A toxo turu, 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 turu no xa ngana jexe sit kacce. Yo, o na tenge 61 digamu. Gadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gambanaxo international du monde. Ado 61 Birimi Diallo an goyini tinke geni. Yo, nga xa kuɲi, nga xa xantana, nga xa mullu talla, Allah ganno kef me, o singo mungu meli me moxo be. Angana be ke kita ga meli ke kita, Allah ganno meli me kundo. Yo, sere na ma woso ti sere di fo bure ɲa. Wala sere na maxa woso ti sere di wanda xalisi ga. Hare no men ke nga wala sere maxa woso ti sere watte di kita. Wala sere na maxa woso ti sere ti ke di kita rokuto ɲagana ga ɲiɲe ɲaxen kamma. Sere maxa woso ti sere ti kenga. Hara ngana woso te ya na a garde an noxo keta. Ɲaxali ke wo san sonde me ke da, an soy kambe ke wa ngeri deberi. Xa na wase sefene sittin kamma, anga woso nti sere nga onti ke mulla. Bo fofo gano kitu xumbene, a me gala worno xumbene xano ke, o ga kita yagu ɲana kenga, ken ɲo woso kiterenga, ano maxa yagu fo xore ɲa. Yo xa gana ɲi, o ma ɲaxo, o ru ɲaxo, wulle, i gana kon sonon ko, o gar ɲa xafu. O gar ɲa xo xafu, o gar ɲa kutte, o goma a jate. Anda haro xa kitu xumbene. Inda ko wala wati na me daga kito kuma ɲa haju ima, o ma tut foy ma ɲa. Yo, xoro na kin ke fo fini. Yo, Gambana international, nga kebe ngurna xa maxa, nken mulla, o na nga jati, o sondomu quoi, o na maxa gajati o raqu. O na nga jati gollu ɲa, o na maxa gajati sofo. Gaja ngen sofo numa, walla gollu ɲa ɲana. Gollu numa, o su wotu lenki, gollu ku gani kebe, o su wotu lenki, gajange ke girti kebe. Gajange ke a furiyonkin kenni lada ke do ke sikiya. Ladeni bo sere be, an faaba ga nta no, an faaba ga no, walla an giri ga no, a ga bari lada ɲillandini. Yan ken be ga gunne ke, an lawa an ke fillagana. Sere be fabe ga nta maxa, a ɲaana xa kan xirse, an nan lada laga, an nan ke sillaga. Xa na lo gambanaxu kesi. Kesu su ga debu ku lenki, a me wo gambanaxu. Kesu su ga furun kesi ŋoy. Kofon kesi ŋoy. A su su woy. Debu ku lenki furun kesi ni banani men. Furun kesi ni banani. Yo, furun kesi gambanaxu furun kesi ŋe, yalla an ga na sire. Xumbene falla an ga na har karera na wase ɲa like. Yo, ga Traoré di kofo ŋa, i di kenke sire. Sere su ga na yirigi an ga na 110 euros ke tuga. Sine, sine, an do 60 euros ke a tugana ta. An ga na har kariyere an daga niya. Xate be ke xan ke me a deberinta. Xate be ke a co a ka fo ken ke a kamma. Sere na maxa ti a mene ker 20 sine, me a 30 sine, ndi ɲa nga kuti sene. Nti ke ŋalla. An xaasini ku a fa an komaxunu a ti. Maxa tuni an xaasini ku ga an komaxunu. Komaxun faso nge be ɲen. An xaasini la an komaxunu. An lemme la an komaxunu. An fabu la an komaxunu. An giri la an komaxunu. Bire be gere ke be ko, ke ngara laga an kortelle. An ti an ŋaxi ɲaana, an da nti fetene, yo, an don ko, xa toxo domi, xa mi an na ɲa kome. An ti en xaalisini ŋa kesi ŋa lanti toxono, an xaalisini xoti ya xal, an toxo komaxu ke ya. Yo, an toxo komaxu ke ya, xaalisini ko a fagara ɲa kome. Ya an fabu ti ke toxe, ya an xa toxe, bo, an fabu a fagara ɲa kome.